20 ikok, eh. Ngerewangi wong kayo belanjo nah. Ini wong kayo borong sampe siru pegawai di sini ngelayani wong kayo. Nah, pin salah lagi. Belanjo hari ini habis 75 juta. Habis kaki. 75 juta.